but as a leadership national UDM masikwamkela beBuffalo City and so far ningenile ngaphakathi nayobona abantu ezindlini door to door bathina abahlali apha ngaphakathi mkhulu. Abahlali masibulele ngelithuba msasazi. Abahlali bakhalazela imeko yobugqwayi abazifumana bephantsi kwayo phantsi kolawulo lugwenxa lwe-African National Congress. Kwaye ngoku bazikhethela ukuthi bazawuphosa umnatha kwelinye icala. Thina ke singumbutho ohambe ube udeketa, uhambe ufika ukhale ugcwale emswaneni nabahlali. Singumbutho othi xa kukho ingxaki sinamandla okuncede. Kwenye imeko besifika kumaxongo kuzo kula makhaya sithethile into yoba sifake i-social development izoncedisa kubantu ngakumbi abahlelelekileyo neemeko ezinzima. Kwabanye abanamagali avuzayo sithatha abantu abanezakhono apha elokishini abasinceda simahla, abakwazi ukubethelela nabakwazi ukwenza nabebeye kwezinto zizikolo zokwakha ukuthi basincede balungise imeko zabo. Ewe ke abanye babo ubukhulu becala basebenzisa ixesha labo, ayonto sinoyenzela wonke umuntu kodwa apho sihamba khona sanesombululo. Kwaye ke abantu sibaxelela ukuthi ukuya nge-17 kaJuni kunyanzelekile kubalulekile ukuthi baqiniseke ukuthi bavotela i-UDM apha kwathi 17 ukuze sozane inguqu notshintsho. Mkhuluwa, we've been apha eDangeni Village sihamba each and every time xa sifika khona uyofumana i-service delivery yeyona nto bayibekayo, and not only service delivery, abanye abantu bakhalazela not only apha ku-service delivery zilantika zi-issue of i-sewerage mkhuluwa, oopayipi abagqabhukileyo. Nangoku nowa kwezi ndawo kube kunzima uhamba kwezi ndawo uhamba kuzo apha eDangeni Village. I-sewerage yinto ya everyday apha, abantu baphila ne-sewerage. With into ezilolo hlobo ezinye izinto uyandasenza zinazo ii-budgets zazo but ufumanisa uba i-budget ayisetyenziswa ngenxa yoba le tender funeka inikwe ubani ozophinda ayibuyise ngohlobo oluthile mkhulu. And the question ilena ke ngo-EUDM you are recruiting abantu, and aba bantu most yabo mnasithi abantu abazojoyina i-leadership mhlawumbi abazokunijoyina apha ngabantu bebesukwenza ezinto kule mibutho siyikhalazelayo singabahlali apha. And when it comes to this level i-screening enisinaso uthi make sure i-leadership elandikayo eniyithathayo, because umbutho lona wenu ngomnye wemibutho othathwa as umbutho ongenachaphaza. Uthi make sure nihlala ni-clean nilolu hlobo, niyenza kanjani umaintaina ubuclean bethu with abantu nibaruthuthayo? Kuqala abantu bathi xa bengenile kumbutho bafundiswe indlela esiqhuba ngayo apha ngaphakathi nendlela esithi siziphathe ngayo i-resources zephathi ezihleli zi-limited. Sifumanise into yoba ulawule ngendlela egwenxa okanye watya imali yombutho simkhaba ngaphandle. Awungekhe uthi ngumbutho ucinga uba uzuba nabo abantu umzekelo abanenyawo elinebatha, bayangena ngaphakathi abanye bafumana sebekhona. Okubalulekile into yoba wenza ntoni na ukwenza umzekelo ngabo nokubohlwaya, uqiniseke ukuthi wenza umzekelo ozawubangela bathi nabanye abafikayo ababukeleyo bangenzi njengoba besenze nabanye. Ingxaki apha yinto yoba ukusela buyagquba kulo masipala. Jonga le nto into yoba bekuthiwa yakho zibhajethi ngekho zimali, abantu behleli ebugqwayibeni kulo ward 1 jikijiki. Ngose kucaba ngoku i-UDM nayo iyakhampeyina apha strong ifuna uthatha le ward. Kwavele kwaqeshwa abantu ngoku jikijiki be-expanded public works program apho sijikela khona kuyatshayelwa kwenziwa yonke into. Le nto ibingenziwe iminyaka, ivele phi le mali ibikhona. Inoba bayiqondile ngoyinto yoba abafuna ukuphulukana nale ward, into yoba bayenze mabathathe laa mali bebedla ngoyitya bayise kwinkonzo. Nto ethetha ukuthi imali ayizange ingabikho eBCM. There is a video esuka from Kuni, I'm not sure isuke ebahlalini actually bendiyifumene lo video apho umeya khona ethembisa abantu ngemisebenzi plus ne-3,000 abazozamkela esipengathi bebelapha kaLandikeni. Any comments about leyo into? Bobo Busela simxelayo into yoba ungangabaqeshi abantu ixesha elonke uzofike kanye xa kufika i-elections kubekho imali miraculously, kubekho nemisebenzi yokuqesha abantu ke zabangenziwa le nto bamane beqhathwa ngale nkwalambisa yalo rhulumente uphetheyo ke-ANC. Kufuneka abantu babone ukuthi yonke le minyaka bevotela lo khongolose iinkonzo azizi. Xa siza kuza sube kukho unyulo, nto ethetha ukukhange singabikho, into bebezixela ukuthi phakathi konyulo ababaxabisanga abantu. Nabahlali ke balapha eWard 1 funeka bangaqhathwa ngukhongolose. Baqiniseke ukuthi lo khongolose bengakhange abanike imisebenzi, bengakhange abanike 3,000 kuba bebezitya emlonyeni.
ezi ngoba abanikazi izitshintsho ukuthi uzawuthi besamnyula aphinde aqhubeke enze laa nto ebeyenza. Khuluwa kokugqibela, as uyazi and nani nisoloko nipreacher nisithi eyona tool or eyona sixhobo abahlali abanaso yivote yabo, and kubalulekile uba abahlali bathi make sure uba le vote yabo bayisebenzela so bangakhali in the long run. The reason why bekobugxwayi bakubo is because bavota ngeentliziyo, bavota ngehistory soba hey lo mbutho usithathe wasibeka kule ndawo, but ngoku ingxaki abanayo baphila nesurage apha indlela zilolu hlobo, and abantu abaqesheki, akuqeshwa oojomi babo abantu kwii-projects ngamavolontiya ombutho wabo umntu abawasebenzisayo, abahlali abasasetyenziswayo in general. Now ilantika ukucebisa just abahlali for uba how important is usebenzisa the tool onayo, the voting yakho, and uyisebenzise effectively, because if uyisebenzise wrong the whole 5 years uzohlala nalo mntu ube uphinde ukhalazela uba nihambe nicela amancedo nakweminye imibutho. Abantu bakuthi ngoku siya kule by-election yange-17 kaJuni, ukusukela kuyo sizaya kunyulo lamakhaya loomasipala nge-4 kaNovemba. Kufuneke ngoba ngaconfuse le by-election nola nyulo langoNovemba, kuba ukungena kwakho umntu phana ngoNovemba uzawuhlala i-5 years. Liyinene nangenyaniso elu lithethayo lokuthi abantu mabayeke uMandela sisinyanya ngoku akasaphili kodwa wayelwela inkonzo nokuphucula ubomi babo. uSteve Biko olungqengqa apha eQonce sisinyanya naye akekho kodwa wayelwela ukuphuculwa komuntu ontsundu, wayengalwela ubugxwayiba. Mabayeke uthatha iintliziyo zabo ibe ngathi xa bengavoteli ukhongolose babhetreya uNelson Mandela nabanye. uMandela buqu wathi mhla i-ANC yenza le nto yenziwa i-National Party kuni ze niyikhuphele ngaphandle nikhangela abangcono, kuba lo wayezama ukuthi asilweli mbutho silwela ukuphucula ubomi bomntu ontsundu. Xa i-ANC ngabaphucula abantu mabakhangela ipati, nantsi i-UDM ezawukwazi ubaphucula futhi bayisebenzise ngendlela ivoti yabo, kuba ayincedi into yoba bavotele ooceba bangababoniyo, bavotele oomasipala umzekelo iimeya bangasoze bazibone ezingabakhathalelanga, eziza kubakhathalela mhla kuzawufuneka unyulwe again. But sawugqiba basebenzise opposition parties as complaints department, kuba abantu bakuthi bayathanda uvotela imibutho ethile, zithi xa engazi uceba engaveli bazokhalaza kuthi ngoceba ongeze ebantwini ngongathi thina sifanele simzise kubo, abe enyulwe ngabo enganyulwanga sithi. Abethu oceba abafana noKhotso aba sibabamba ngendlebe singene nabo kwezi ndlu bahambe bephendula zonke ezi ngxaki besinazo, bayaziphendula. Kuzawufika unyulo loomasipala, ooAnele Scott nabo bazawuhla benyuka, kufuneka bewuphendule ukuthi bebenze ntoni na kule themba benayo 5 years benzela abahlali. Khuluwa masibulele ngexesha lenu nize apha, and I hope abantu, because uyayibona from the previous visit ibiziswe nguGeneral apha indlela ekhula ngayo i-UDM apha, especially apha kaWard 1, and sinethemba uba mhlawumbi xa siphinda sidibana nani after as by-elections zinobe kuthethwe enye into ngoWard 1 to kumntu ke ngokumkhuluwa obawela uba yinxalenye ye-UDM, especially olapha around obawela mhlambi athi hey kudala ndisiva ngale UDM, siyayibona kwi-social media, siyayibona nakwezinye nakwezinye indawo, kubantu ababawela mhlambi uzozibuzela i-NPOs ono-business, because kaloku there are different sectors, you understand. Yes. Ono-business bafuna uyazi uba i-UDM ibaphathele ntoni. Abahlali, you understand, i-stakeholders, each and every stakeholder, abakhansila xa ufuna u-engage kanye lo khansila lona or le candidate ye-UDM singabasifumana njani to engagana nabo. Qala i-UDM iyakhula hayi kwaWard 1 kuphela but kwiBuffalo City iyonke neMpuma Koloni iyonke, nase-Western Cape iyakhula, naseGauteng, kuba abantu badikiwe lulawulo olugwenxa. Okwesibini, uphendula umbuzo wakho, apha sine-structure se-region esitshirishwa nguAnele Scott onguceba wombutho apha ekhansileni kwi-BCM. Yena nguyodla ngoququzelela le region yaseBuffalo City Municipality ekhokelwa ehambisana xa benesikhokelo sakhe se-region. Ze siphinde sibe nesikhokelo sephondo, uProvincial Secretary naye ukhona apha namhlanje, uBulelani Bhobhotyane, naye bonke bafana neeketile ezindala kubaxhakazi bayakhawuleza utsholo samanzi
ukuze abantu abadala bakwazi ukuphunga. Bathi xa bethunyiwe basabele. Bazawuthi ke abantu xa bebakhangela kuba bakhona nakula makhasi onxibelelwano, xa bebakhangela babephendule. Nathi njengoba sipha ku-national nje, abantu xa besithi sifuna umbutho kwindawo ethile sibathumela kobo bantu ba-relevant kwezo regions nakwezo provinces zikhona. So umbutho ukhona wona uyafumaneka ebantwini, mabasibuze bangasonqeni, mabawukhangele, babuze nee-programs sizokwazi ukuthi abantu bayazi ukuthi kwenzeka. Kwangwa masibulele ixesha Ndiyabulela, lakho, Mhlekazi. ndiyabona uba kubhizi mhlekazi wam, Nkosi kakhulu. andikhulule ube bhizi udibana Much obliged nabadala. to you. Yeah.